Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гина цхьанна карахь, куьйгах дихкина тай. Цу чу доьду иштта кхечанхьа аьлла долу жайна оллар: «من تعلق نميمة فقد أشرك». Я куьйгах тай тасар а, я дол доллар а куьйгах, олий, беран олий хӀума до, я жайна оллар а, иза шадерриге а АллахӀца накъост вар, ширк дар ду иза. Иза АллахӀ Дала магош хӀума дац иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьарам дина хӀума ду иза. Цу кепара я куьйга тӀе тай тасар а, я Ӏуьрг даьлла болу тӀулг хьалаоллар а. Цхьаболчара до иза, керта тӀе Ӏуьрг даьлла болу тӀулг хьалаулла, зенах ларво олий. Эцу кепара я неӀаре лан тохар а, ла, говре. Иштта кхин дуккха а хӀумаш ду, наха лелош долу, я бӀаьрг хьалаоллар а. Уьш шадерриге ширкаш ду. Ширкаш ду уьш даккхий АллахӀ Далаца накъост веш. ХӀунда аьлча хьо зенах, зуламах ларвеш цхьа а хӀума дац, цхьа а вац, цхьа АллахӀ воцург. Шеко яц, суннатехь деана вайн доӀанаш ду, Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай и доӀанаш деша а доьшу. Сураташ ду, аяташ ду, вай уьш а доьшу. Шен бух берг леладо вай. Амма тӀеоьллина хӀума ца леладо вай. Вай аят доьшур ду, масала, Аятул-Курси доьшур ду, Къулху-Нас, Фалакъ доьшур ду, иштта кхидӀа суннатехь даьхкина долу доӀанаш доьшур ду. Шен бух болун дела. Болх вай АллахӀе кара дӀало, цунна тӀе а товш, цо зе хуьлуьйтур дац аьлла. Амма вай жайна а ца уллу, хӀокхо цо ларво аьлла, я тай ца тосу, цо ларво аьлла, я чу, арахь, кетӀахь, керта а хӀумаш ца ухку вай. ХӀунда уьш шадерриге ширкаш долу дела. Цундела Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «انزعها», дӀаяккха иза хьайн пӀаьрсах. «فإنها لا تزيدك إلا وهنا». Шеко бен цо цхьаллиг цхьа хӀума а ца кхуссу хьуна тӀе. ХӀунда аьлча муха а хьо тилварарий, галваккхарий бен хьуна зе бен ца до цо. ХӀунда аьлча хьо АллахӀана тӀе товжар муха а дӀадоккху цо. АллахӀе деха, цунна тӀе товжа, и кхачаме хир ву хьуна.